Jadi besok sih kosto khaiwe bazar ma thang. Hello guys, jotono na phung kaham. Tin hai lam sogani ketal blog go. Tabu nai tong di narok thai mana no full bidi nai khai ang bor thang tam khai tai thai mele sujak nung nai. Tini ang saleng ta bazar thang tong go. Kaisa kam nangota thana mane bazar khaigana ko short film thangna bagai kaisa dupkathi mombati apel angul abarok nai phaigana kaisa mutai manmani short film phai tongani 2 दिन 3 दिन pore rok nuknai jara sajake tongnai rokbo kisa like comment share khai redi tai last kaisa subscribe khai redi jotono hambai naron tabuk salingta lama phunungnai lama hamia Jadi besok sih kosto khaiwe bazar ma thang. Jonggui na khang no no ani lang mani bagai Jonggui na khang no no ani lang mani bagai Nung bo jonggui na di ano ni lang mani bagai Nung bo jonggui na di ano ni lang mani bagai Jonggui na khang no no ani lang mani bagai Jonggui na khang no no ani lang mani bagai Nung bo jonggui na di ano ni lang mani bagai Nung bo jonggui na di ano ni lang mani bagai Paisapka tabu kari station tau gari kanai. Hello guys, finally ang nago sokpai khatabu nago bazar thangai tu fika namni bagai chu kaisa short film khainai mane tu kha bazar hate khaipuru ang phunugui maliya camera khainai kare an dolbo thaliya ke ko babu kaisa tu fika tai butongo phunugano abo tujak abo 2 taka sajaknai naron kari phunugano khulogui abo khai tika tujani bagai khnap shooting cholinai kitai butuja adi kabangan tu kija abo ikut biskut paket tu buja abo itu buja kete buja ni
abo tuja video ase nong sinai amnike ang bazaro hati khaimani phunugui maliya saitong bula camera te khainai hati khana ba hayang ani dolbo thali hangke bini bagui hati khaipuro ang video khaimaliya hekon ang nogo tui phunuka abangke chini khanap kaisa shooting tongo bini bagui ang thang tui khaimani khanap kaisa ko chini mutai manmani hini kaisa short film phai tongo abana khainani bazar hati khainai phiga tini kaisa bazar lama hakchal bini bagui tini thangoi tui phiga khana hingke suru khainai naro jara sajak tongnai rok kisa koyo kisa subscribe khairedi tai like comment khisadi tai kisa laso share khairedi chatton tata asana sini tini blog